11 Mandai constituency ni MLA Boram Ganajak Shopna Debon Mani Chatok Mumbai Mandai Amjani Ama Dunti Kotor Ashramo Kaisa Kwtal Nok Tangwi Tongu Bini Naikol Mumbai Bini Chatok Mumbai no MLA ni Shaktan Mani Baino o Ashramo Kwtal Nok Tangwi Tongu Tabuk Kaitam Room Klai Kotor Klai Tangwi Tongu Omhai Klai Ashram ni Bagwi Wanchugui Kwtal Nok Kotor Klai Tangwi di Mani Bai Hamjak Kha Ashram tong koroksa sakrajak Ashram Phainai Lukurok ni bagino Wanchugui Lukurok ni kaham shape ni bagino o Kwtal Nok Tangwi Rikha Hinwi Hamjak MLA Shopna Debon ma kokma thumne rongni buskang Nok iko mundiri ko pujari Bagwi kata bororo phake tongani pujari o jaga nongorot pujari wo mane tam na norogoro iko nok rong nai mani emla nok Rikha kai ko sungbo khusin kata kaham nong kha koita room ka Hamjak Kha nok tini tinta room kai Hamjak Kha tinta room ka Hamjak Kha boba haima tong kan norok je MLA ni bekhakti o tinta room nok kotor ke man kaham ma tong kha khusin nong kha sungbo Enggak tini je bathang MLA ba phainai pheka na tabu khuzorte tai tam nor jinggarong tai tam ko kosana to abo tai tam na chachine bo kami abo abo dumti kami mandam sani kala na mandani MLA ngai hatine hanya pheka madam na tam ko kosana madam ma ba belai hamai marata nok ma baga Gai je nongo je pujari no nogru mane pujari khe sabo an besaka no an besaka su ne ko mungta mo sojol debri bo tamo matanya puji ko ma bodro kali ar puji ar boro rok phai ki patient rok rugi rok naje phayo ba hai ar mata kulna phani rong da nok bathang re sabo sirja baksa rugi bari rok kai ba oro to no nyayo Ingke nok gerei hene ko madam no sakai madam Rikha khusin khata sang tabu tong thokata rugi rok phaibo nin mungke an mung sampari debema hambai